muy voy. And
Ya, aku yang bodoh. Yang ngulang ketiga-tiga tinggi masuk pulang pun dan makanya di kursi yang jadi pakar atau ayo, ayo dikasih yang masuk pulang sih kamu pasang itu tuh, ngapain-ngapain itu tuh ikan tak pakai ya
ini bang ngelakakan omongannya yang apa tapi yang muka sama saya ini pulasnya tentang apa Radika dari dekat menurut Buseta yang kepati saat ini di sana ya yang kepati saat ini kosnya finalnya di sebab EB kan kamu dulu Thank you.
kamu di sini dengan yang selamat. Orang yang kepandai undang dia wali mudah puri mungi orang. Thank you.
kurang. Dosi. Betul. Dosi bangun lah. Kena kenapa dulu? Upia ke anda ka? Dosi upia ka? Joi. Takannya ada kebosan. Nda? Ah? Nabatur. Nabatur. Dengan nabatur dengan pukas. Nda tu ah? Bahasa saya dulu lah, guna. Kita kena patur, kena patur, kena pukas. Sambu. Nah, sambu. Thank you.
Ivan tak kepikiran kagak ke kasar.
Sa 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 s
bisa pandai.